Ya, ini adalah kisah perpisahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah dakwah benar-benar menjadi sempurna dan Islam mendapat menguasai keadaan, mulai muncul tanda-tanda perpisahan dengan kehidupan dan orang-orang yang hidup yang tinggal bersama beliau. Pada bulan Ramadan tahun 10 Hijriah, beliau melaksanakan i'tikaf di masjid selama 20 hari. Sebelumnya beliau hanya beriktikaf 10 hari saja, tetapi Jibril mengatas Al-Quran dari beliau hingga 2 kali. Pada waktu haji wada beliau bersabda, "Aku tidak tahu pasti, boleh jadi aku tidak akan bertemu kalian lagi setelah tahun ini." Pada waktu melempar jumrah Aqabah, beliau juga bersabda, "Pelajarilah manasik kalian dariku, karena boleh jadi aku tidak akan berhaji lagi sesudah tahun ini." Kemudian turun surat An-Nasr pada pertengahan hari-hari tasrik. Sebenarnya ini merupakan isyarat perpisahan dari beliau. Pada awal-awal bulan Syawal tahun 11 Hijriah, Rasulullah SAW pergi ke Uhud. Lalu beliau berdoa di makam para syuhada di sana. Beliau mendoakan orang-orang yang telah lebih dahulu wafat meninggalkan beliau. Kemudian beliau menuju mimbar dan berbicara, "Sesungguhnya aku lebih dahulu meninggalkan kalian. Aku menjadi saksi atas saya dengan Allah. Aku benar-benar akan melihat tempat kembaliku saat ini." Kemudian Rasulullah pada tanggal 29 Safar tahun 11 Hijriah bertepatan dengan hari Senin, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadiri prosesi jenazah di pemakaman Baqi. Sepulang dari sana, tubuh beliau mengalami panas yang melonjak hingga orang melihat tanda suhu badan beliau yang panas melalui urat-urat ada di kepala beliau. Kemudian beliau sakit selama 13 atau 14 hari. Tetapi selama sakitnya beliau tetap mengimami sholat bersama kaum muslimin selama 11 hari. Kemudian pada pekan terakhir, Rasulullah SAW semakin lama semakin bertambah parah sakit beliau. Sampai beliau bertanya kepada istri beliau, "Di mana giliranku besok hari? Di mana giliranku?" Karena Rasulullah selalu berpindah-pindah rumah karena banyak istri. Mereka pun paham apa yang beliau maksudkan. Maka mereka memberi kebebasan kepada beliau untuk memilih. Akhirnya beliau memutuskan untuk berpindah ke rumah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau berjalan dengan dipantau oleh Al-Fadl bin Abbas dan Ali bin Abu Thalib radhiyallahu anhu hingga tiba di rumah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau berada di sana pada pekan terakhir dari kehidupan beliau. Sementara itu Aisyah radhiyallahu anha terus membacakan waziyat dan doa-doa yang dihafalkan dari Rasulullah SAW sambil meniup ke tubuh beliau dan mengusap-usap tangan beliau mengharapkan berkah dari beliau. 5 hari sebelum Rasulullah SAW wafat, pada hari Rabu, tepatnya 5 hari sebelum Rasulullah SAW wafat, suhu beliau sangat tinggi sehingga beliau semakin demam dan menggigil. Beliau bersabda, "Berikanlah air dari manapun ke tubuhku, agar aku dapat menemui orang-orang dan memberikan nasihat kepada mereka." Mereka kemudian menunjukkan beliau di atas sejadah cucian, lalu menunjukkan air ke tubuh beliau sehingga beliau merasakan dingin dan berkata, "Cukup, cukup, cukup." Setelah merasa agak ringan, beliau masuk ke masjid dengan kepala yang diikat hingga duduk di atas mimbar, lalu beliau
Nasrani, karena mereka menjadikan kuburan Nabi menjadi sebagai masjid, sebagai tempat ibadah. Kemudian beliau menawarkan diri untuk mengkinsos, seraya bersabda, barang siapa yang punggungnya pernah aku pukul, maka pukullah punggungmu ini, silahkan. Barang siapa yang kehormatannya pernah aku lecehkan, maka silahkanlah kehormatanku kalian lecehkan kembali. Kemudian beliau turun dari mimbar untuk melaksanakan sholat zuhur. Selepas salat beliau kembali lagi ke mimbar dan duduk di atasnya. Beliau mengulangi lagi sabdanya yang di atas. Kemudian ada seseorang yang datang kepada Rasulullah. Kemudian orang tersebut berkata, "Ya Rasulullah, sesungguhnya engkau sudah pernah mencambuk aku. Maka hari ini aku ingin mengisar beliau agar aku bisa mencambuk engkau." Tetapi pada waktu itu para sahabat, para cucu beliau Hasan dan Husain merasa keberatan. Mereka ingin yang dicambuk adalah tubuh mereka, karena mereka tidak rela dan tidak ingin tubuh Rasulullah yang masih lemah dicambuk oleh orang tersebut. Tetapi orang tersebut tidak mencambuk Rasulullah, tetapi justru orang tersebut hanya ingin merangkul tubuh wangi dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian orang tersebut menangis terseduh-seduh di pangkuan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan dia berkata, "Sesungguhnya aku bukan ingin mengisut engkau wahai Rasulullah, tetapi aku ingin memeluk, mencium tubuhmu yang suci wahai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam." Kemudian setelah kisah selesai, beliau melanjutkan, "Sesungguhnya ada seorang hamba yang telah diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia diberikan pilihan dunia beserta isinya, tetapi hamba tersebut memilih agama Allah yang beliau pilih. Hamba tersebut adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam." Kemudian beliau melanjutkan, "Sesungguhnya orang yang paling baik memberikan ilmu kepadaku dengan pergaulan dan hartanya adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Andaikan aku boleh mengaku seorang kasih selain Rabbu, niscaya aku akan mengambil Abu Bakar As-Siddiq sebagai kekasihku. Tetapi ini adalah ukhuwah Islamiyah dan kasih sayang. Semua pintu yang menuju masjid harus ditutup kecuali pintunya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu." Kemudian 4 hari sebelum Rasulullah wafat, pada hari Kamis 4 hari sebelum wafat, sakit beliau semakin parah. Beliau bersabda, "Kemarilah kalian, aku akan menuliskan sebuah wasiat yang kalian tidak akan tersesat ketika mengikuti wasiat tersebut." Mereka yang ada di dalam rumah pun saling berselisih pendapat, dan beberapa yang berkata, "Mendekatlah agar Rasulullah bisa memberikan wasiat kepada kalian." Pada waktu beliau menyampaikan 3 wasiat. Yang pertama, wasiat untuk mengeluarkan orang-orang Yahudi dan Nasrani serta orang-orang musyrik dan Jazirah Arab. Kemudian wasiat yang kedua tentang pengiriman para utusan seperti yang pernah beliau lakukan. Sedangkan wasiat yang ketiga adalah wasiat untuk berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, karena selama bagi orang yang berpegang teguh kepada 2 hukum tersebut. Kemudian sakit Rasulullah semakin parah, tetapi beliau tetap mengimani salat 5 waktu sampai sakit beliau, tepatnya sampai hari Kamis sebelum beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2 hari sebelum Rasul wafat, pada hari Sabtu atau hari Ahad, Nabi Muhammad SAW merasakan badannya terangkat payah.
Maka beliau dengan beberapa dua orang sahabat laki-laki untuk keluar rumah melaksanakan sholat zuhur. Sementara pada saat yang sama Abu Bakar sedang mengimani orang-orang muslim melaksanakan sholat zuhur. Ketika beliau melihat kedatangan Rasulullah, Abu Bakar beranjak untuk duduk di belakang. Namun dia memberi isyarat kepada Abu Bakar agar dia tidak usah mundur. Beliau bersabda, duduklah aku di sampingmu hai Abu Bakar. Maka keduanya menundukkan beliau di samping Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan Abu Bakar tetap mengimani sholat hingga selesai. Sehari sebelum Rasulullah wafat pada hari Ahad, Nabi Muhammad SAW memerdekakan para budaknya, memerdekakan para pembantunya, menyedekahkan seluruh hartanya yang tersisa, yaitu 7 dinar harta beliau. Kemudian memberikan senjata yang beliau gunakan untuk berperang kepada orang muslim. Kemudian pada malamnya Aisyah meminta minyak lampu membantu perempuannya. Kemudian baju besinya beliau berikan kepada orang Yahudi sebesar 30 sarganu. Pada hari terakhir Rasulullah wafat, Anas bin Malik meriwayatkan bahwa tatkala orang-orang muslim sedang melaksanakan salat subuh pada hari Senin, sementara Abu Bakar menjadi imam, Rasulullah SAW tidak menampakkan diri kepada mereka. Beliau hanya menyebut takbir dari kamar Aisyah dan memandangi mereka sedang berbaris melaksanakan sholat subuh berjamaah. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur dari belakang, tidak berdiri saja di masyar, karena dia mengira Rasulullah SAW akan keluar untuk salat dan menjadi imam. Anas diturunkan orang muslim bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira dengan keadaan Rasulullah. Namun beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholatnya. Kemudian beliau masuk kembali ke bilik dan menurunkan takbir. Selain Rasulullah SAW tidak menambahkan waktu saat berikutnya. Waktu doa semakin beranjak. Nabi Muhammad SAW memanggil putrinya Fatimah Al-Zahra radhiyallahu anha. Beliau membisikkan sesuatu ke telinga putrinya sehingga putrinya pun menangis. Kemudian beliau mendoakan Fatimah. Setelah itu dia membisikkan sesuatu lagi kepada Fatimah hingga Fatimah pun tersenyum. Kemudian di hari mereka itu Fatimah menjawab, sesungguhnya ketika Rasulullah SAW membisikkan yang pertama, bisikan kepadanya bahwasanya Rasulullah akan wafat. Kemudian aku menangis, dan pada bisikan yang kedua, kemudian Siti Fatimah tersenyum karena beliau mendengar berita bahwa setelah Rasulullah wafat, maka Siti Fatimah Al-Zahra yang akan menyusul beliau, dan Fatimah pun tersenyum karena beliau anaknya yang kemudian akan menyusul ketika Rasulullah SAW wafat. Fatimah melihat pernikahan Rasulullah yang amat sangat ketika Rasulullah akan dicabut nyawanya oleh malaikat pencabut nyawa. Wahai ayah, sungguh kau sangat menderita. Beliau menjawab, tidak ada penderitaan atas ayahmu setelah ini. Kemudian beliau memanggil Hasan dan Husain, lalu memeluk keluarga dan memberikan nasihat dan sebaik-baiknya kepada dua cucu kesayangannya tersebut. Kemudian beliau memanggil para istri beliau dan memberikan nasihat dan peringatan kepada istri-istri beliau. Dan sakit Rasulullah semakin bertambah parah. Ditambah lagi racun yang dulu pernah disusupkan oleh daging oleh wanita Yahudi yang telah beliau makan di perang Khaybar. Beliau menuliskan nasihat kepada orang mukmin, salat dan berdoa, salat. Kemudian wasiat itu hingga beberapa kali. Kemudian detik-detik terakhir Rasulullah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tibalah detik-detik terakhir dari beliau wafat, Aisyah menarik beliau ke pangkuannya.
Tentang hal ini beliau berkata, sesungguhnya di antaranya kalau Allah yang melimpahkan kepada kedua Rasulullah SAW meninggal di rumahku pada hari giliranku, berada dalam rengkuhan dadaku, bahwa Allah menyatukan antara ludahku dan ludah beliau saat beliau wafat. Abdurrahman bin Abu Bakar masuk sambil memegang siwak. Saat itu aku merengkuh tubuh beliau, melihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena aku tahu bahwa beliau suka pada siwak, maka aku bertanya, apakah aku boleh mengambil siwak itu untuk engkau ya wahai Rasulullah? Beliau mengiyakan dengan anggukan isyarat kepala. Maka aku menyerahkan kepada beliau dan membosokkannya ke mulut beliau. Rupanya bosokanku lalu tes. Aku bertanya, apakah ini harus aku melembutkannya? Belum mengisyarat dengan isyarat kepala. Maka aku pun melembutkan siwak tersebut. Kemudian mendekat tangan beliau untuk alih jalan diri saya. Beliau mencelupkan kedua tangannya ke air dan mengusapkan wajah beliau sambil bersabda, tiada ilah selain Allah, sesungguhnya kematian itu adalah syafa'atulnya. Selesai bersiwak beliau mengangkat tangan dan jari-jari, mengarahkan pandangannya ke langit-langit rumahnya, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat terakhir bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka dari para nabi, syahidin, syuhada dan para salihin. Ya Allah, ampunilah dosaku dan rahmatilah seluruh umatku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi, Allah Rabbul Alamin. Kalimat ini adalah kalimat terakhir dan Allah selalu melemah semua urat nadinya, dan beliau diwafatkan oleh Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada hari itu, hari Jumat dan turun panas, pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah, dengan usia 63 tahun.